Humarola traga cielo. Asenén días necul. El agua fluye hacia lo húmedo. El fuego se dirige hacia lo seco. Kung-tse. Sobre 30 manecillas de sol a cielo raso, la tierra mendiga 30 gotas por baja niebla. Con más de 30 giros, el viento redobla su cuerda frenética. Unos echarán dardos a la sequía, otros al factor 30-30-30. Fiadora de riesgos y experto en simulacros, se arropan en el beso. El tesoro del pueblo pone la dote. Alerta temprana de incendios, lema de fiebre piromaníaca. La gran conífera agita el banderín. Suelta los morlacos. Febrero llega descalzo al crematorio. El astro carmín sangre señala el entrecejo del toro. Punta de flecha dentro del valle azul índigo, guarida de ancestros. Anuncio macabro en tiempos de cría. Así también para entrega de verdores. Ruedan hambrientas esquirlas infernales. La flama precursora de tormentos arranca ñuble. Fogatas caníbales se baten sobre las techumbres. Por la senda del Itata, terco en su ira, viene Cutral a marchitar araucarias. A zancadas de montaña, abre una llaga en Nahuelbuta. Purén despacha gritos de pavor. Más al sur, Lumaco y Galvarino flaquean ante la bestia con velo de hoguera. La machi recoge el corazón al ver su rehue, rostro de hollín y ceniza. El pómulo cordillerano, Santa Juana nacimiento, tropieza con la mole surtidora de fuego. Tambalean rebaños, montes se arriman al suplicio. Todo corral estalla en alaridos. Rubor de brasas devora cumbres tomecinas. Sobre Queules y Pitao se abalanza el torrente, artífice de llamaradas. Ruge colcura en motín de caldero. Caóticas luciérnagas, enjambre del mismo fogón canalla, agolpan las calles. Madruga lota, la nube mango caléndula, derriba confines. Tinieblas doran al centro de Chile y su playa. Un vapor titánico cruza del marrón avellana a tinte pardo. Llueven pétalos sombríos, opresores de aliento. Al trajín del anochecer, aflora encima de la estrella polar una antorcha esmeralda. Campea el primer cherufe. Regresa el cometa peregrino, asolador de bosques, calamitoso jornalero. Ennegrece el copihue. Espanto a los ojos del puma. Predadores de arboleda, verdugos de pantanos y cuencas, atrapan resplandores con euforia sin igual. El pino, aquí llamado insigne, detona municiones. A cientos de metros, fervores crispan matorrales. Ansioso el euca derrite el tapiz. Libera su corteza en aleteo parrandero de ramajes. Ambas plagas, ruines paisajistas,
matizan un temible cuadro. Holocausto de colmenas, pudúes, coipos, zorros chilla, tiuques y aguiluchos, empujados a encontrar refugio, convulsos, marchan a su suerte. Asaltan gemidos, contorsiones, acrobacias delirantes. En fragor de matadero, espinosa faena es hallar madriguera o arbusto custodio, cuando alerces, robles, cipreses, tamarugos sucumben al destierro. En sembradíos, otro escenario lleva al enmudecimiento como la fractura. Dragones en mítico ascenso cargan la espiral de ventarrón, fulminan cosechas, pervierten lomas, palidecen tencas, tucúqueres, lechuzas. A plena contemplación del prodigio, un destello insaciable me alzó a flote sobre altitudes serenas. Desde allí a lo diminuto, por voladuras de chimenea, labraban termitas en comparsa. Escalones abajo, bombarderos libélula, orinan chaparrones contra musgo tostado. Devuelto al hervidero, retomo la travesía. Bacanal de ardores, a viva ferocidad, acecha la ribera del Biobío. Santa Ana, aldea dormitorio, anida murmullos, quebrantos, plegarias se vuelcan sobre un cementerio de llamas. Camino a la península, el último acantilado, afloja el vigor de piras noctámbulas. Socavan sueños en punta lavapié. Sus pobladores, rumbo a Yico, despiden por mar los márgenes de la lobería. 117 leguas, adentrándose en dominio lafkenche, 28 salamandras fecundan un lago de azufre. De Payaco a Valdivia, encarnizada Epifanía, desarma la orilla del río Futa. Voraz ajetreo, cruza comarcas, trepa y corroe pulmones nativos. Loicas escapistas contagian desconsuelo por parajes libertos del ecocidio. La humarola profana el desagüe primordial, aplaca su apetito por suburbios, costaneras, sotoparques. Sudor de pastizales corrompe esteros, lagunas, humedal que tenga enfrente. Concepción padece un martirio orquídea lavanda. Estrago de arreboles saborea la victoria. Maquilla su barniz a malva grisáceo. El disco soberano de jornadas refleja con descaro el fulgor de la perfidia. «53 días desde Maule al seno de Reloncaví, el Gulumapu, nueva postal de cicatrices, revela marcas de atropello, avaricia y ensañamiento. Muchas otras proezas obraron forestales, embalses, mineras y demás sociedades anónimas en dicho territorio. Si se escribieran una por una, creo no habría lugar en el mundo para tantos libros o cuadernos de viaje como este, a medio terminar.